Puilano khulumo, ang jotono khulumo media no. Tei ani bihik operation ni bagwi ang phaijak tabuk Chennai Vellore o CMG hospital o. Hwnkhe ani bihik hor nangwi khamani bagwi 2023 o, aphuru ang ani je bag manwi rok phalwi ang naibaikha aphuru. Hwnkhe hamri twlangkha. Community ni nogo ang hamri twlangkha, hwnkhe tabuk hwnkhe last final ani bihikni bagwi treatment cholna nang tongkha operation ni bagwi. Hwnkhe bimo oro je kwphamani hoite mo pura post thangjak, yak sida bo khaimaya. Hwnkhe abono ang oro ang 17 tarikh o phaio Chennai o. Hwnkhe ang 18 tarikh o ang sir bai naijakha, doctor bai phunukha bono. Hwnkhe already ang kok salaikha. Hwnkhe totra ni swkang first puila totra ni swkang khainani sao. Amoni pore hwnkhe yakni khainani sao. Totra ni hamani pore yakni khainani hinwi. Hwnkhe totra ni simi no 2 lakh nango hinwi sao bo. Hwnkhe thwi dui botol nango hinwi sao. Hwnkhe aboni bagwi ang ani saka rang kwrwi wngwi ang khaimaya wngwi bwthagwi ma tongkha. Hwnkhe abono ang lukurokno khulumbo jotono koimung yapharo ang. Norokni help nango, norokni phan nango ang, norokni chubachu nango. Hwnkhe swkango ang je nogo tongphuru ang je ukukmani buini help mamani, lukurokni help mamani, lukurokni phan mamani khosa khonwi bai ang oro phaikha. Ani kok bai tei khosa khonwi dai damani lukurok je maya gwnang kha gwnang dai damani abo bai ang phaikha oro. Hwnkhe Jompui Press Club ni bong aroni borok bo ano nohorkha, 10,000, 11,000 moto nohorkha. Hwnkhe ang abo phaikha tei ang kamla kaj khaiwi khosa khonwi khe khatio, ang bai ang mut khlaiwi ang phaikha. Nai naigena, malai naigena hinwi kok salai naigena bwswk rok nangno hinwi. Hwnkhe ang malaima ulo khe ang 2 lakh rok nangnai hinwi sajakha. Hwnkhe dui bar khe khaijaknai hinwi sao, thwi dui botol hinwi. Hwnkhe aboni bagwi ang bwthagwi ma tongkha, abono kaisa ang lukurokno chubachu ma sano, nokni help nangwi tongkha ang tabuk. Ani bihikni operation bagwi. Tei chini ayangni Sir Ranjit MLA Debbarma, Sir Ranjit Debbarma, bo ano 15,000 se nohoro. 15,000 bai le lago, 15,000 bai le ang bahai khe khaiba. Aboni bagwi ang khaimaya wngwi tongkha. Lakh nangphini o hajar se nohoro hwnkhe ang bahai khe khaimanai ba. Ang jotoni phan nangwi tongkha, ani bihik piyani bagwi, operation ni bagwi. Hwnkhe tei ani chini EM sir Suhel Debbarma bo ano flight ticket rikha. Hwnkhe rang rok khaito kunu takswk joto kunu help khlaiya kho, chubaya kho. Bo flight ticket riwi chwng oro sobaio. Hwnkhe rang ni bagwi khe chini tak chini yago to rang kwrwi. Chwng je lukurok nogo tongphuru khosa khonwi khe Google Pay twi chubakha. Jompui Press Club ni borok ano yapharkha. Hwnkhe oro Chennai chini Tripura ni borok no Chennai o tongnai. Bo yang borok ano phaima dino no 7,000 rang hand over khai rikha, deposit khai ano. Hwnkhe ang borokno jotono paisla hambai yapharo. Chennai ni o ano rang de chubachu kisa misa je borok je matwi ano thumwi borok rikha ang phaima dino no 7,000. Hwnkhe amoni ang jotono koi muchungo lukurokno jotono maya gwnang kha gwnang je norok chubana muchung tongkhe ani Google Pay tongo, ang Google Pay rinai ani video tolao. Norok aro chubai mano je chubana muchung khe je chuktwi. Hwnkhe ang norok chubaya hwnkhe ang ani sakni kidney phalwi phano ang ani bihikni operation ang khai twlangnai hinwi ang uansugwi ma tongkha. Bhagwan norok khairokha hwnkhe ba, lukurok norok khairokha hwnkhe ba, ang ani sakni kidney ang rina nanglak, phalna nanglak ang asa khlaio. O last final ni bagwi kisa ano norok ano maya doya khaiwi norok ano help khlaiwi ani bihik piriyani operation khlaini bagwi ang norok thani phan nango, chubachu nangwi tongkha ang. Khulumkha. Hwnkhe bubagra ang jotono nono, bubagra nono ang khulumbo. मैं यहाँ पे चेन्नई वेल्लोर हॉस्पिटल में आया है, मेरा बीवी प्रिया के लिए ट्रीटमेंट के लिए आया था मैं। 7 डेज में मैं यहाँ से आया था। 18 में मैं सर के पास गया था, डॉक्टर के पास गया था, मैं देखा था। देखने के बाद यहाँ से पूरा लग गया था मैं, चमड़ा पूरा ज्वाइनिंग हो गया। ज्वाइनिंग होने के बाद यहाँ पे पूरा ये हाथ को टेढ़ा हो गया। उसके बाद गला से पहले काटना है, बाकी बोला था। फिर गला से काटने के बाद में यहाँ पे हाथ में काटेंगे भी बोला। तो गला में करने के लिए 2 लाख चाहिए, बोला सर, डॉक्टर ने ऐसा कहा था। तो ब्लड उसका दो बोतल चाहिए, बिकी बोला था। इसलिए मैं, मेरा पास पैसा नहीं है, मैं कर नहीं पा रहा है, मैं इसलिए मैं रुका है। इसलिए मैं आपका हेल्प चाहिए, Bubagra, ang nono khulumbo। आप तो भगवान का जैसा है, भगवान का समान है। मेरा बाप से बड़ा है, मेरा माँ से बड़ा है। आप तो भगवान का जैसा है, मेरा गुरु है, आप तो गुरु है। सबका आपको भगवान के जैसा मानता है, भगवान कहता है आपको। आपका भगवान का समान है। मेरा बीवी के लिए मैं आपको हेल्प चाहिए, आपका मदद चाहिए। Bubagra, ang khulumkha nono. Nwng ano, sorry, आप मेरे को, मेरे बीवी के लिए आपका हेल्प नहीं करेगा तो मेरा कितनी बेच के मैं मेरे बीवी के लिए मैं ऑपरेशन करके लेके जाऊंगी, ऐसा सोच रहा हूँ मैं। अगर आप हेल्प नहीं करेगा तो, आप हेल्प करेगा तो मेरा बीवी का ऑपरेशन ठीक हो जाएगा बोल के मैं सोच रहा हूँ। Bubagra, गुरु, आप तो भगवान का समान है, भगवान जैसा है। Khulumkha.